Tahirun kanggo tinem. Mutahhirun kanggo kadu bersuci. Makruhun laguq makruh. Mbe ie mangkin saq kanggo tinem, kanggo kadu bersuci, laguq makruh? Maul musyammasu. Aiq saq beneng. Aiq beneng. Beneng base nte. Nah, aiq beneng. Baik beneng ie tekelaq maupun beneng isiq panas. Siq jelo. Uleq bangket. Mele nte berudu, galeng-galeng, beneng aiq. Meneng aiq, kanggo tinem, kanggo kadu udu, laguq makruh. Ie kembeq ampoq makruh, lantaran ie beneng. Pedas? Wa tathhirud dhamair, menyucikan ate angen. Sehingga tiang pelungguh niki nenten sekedar awak doang jaq tepersi. Hah? Nah, amun saq lebih perlu endah adeq saq ate angen tepersi. Pedas, Ibu? Sehingga awak kance ate niki pade. Pade entan kotor, pade entan bersih, pade entan sehat, pade entan sakit. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mangkin, alhamdulillah, malem niki mauq malik sambung pengajian. Babut toharah, bab bersuci. Nah, mangkin berembe entan taq bersuci? Mangkin teboyaq julu ilmu pekih. Pegawean saq bilang jelo. Sedangkan siq tebersuci adalah aiq. Napi, Ibu? Aiq. Aiq niki araq pituq. Telu saq dateng uleq langit, empat saq uleq bawaq. Saq uleq langit araq telu. Maul matar, aiq ujan. Maus salji, air salju. Maul baradi, air embun. Adal. Bor. Napi base deriki? Adal. Niki telu saq uleq atas. Kemudian saq uleq bawaq empat. Mbe ie? Maul bahri, aiq segare. Maul bi'ri, aiq sumur. Maul aini, air mata air. Ha? Maul nahri, aiq sungai, aiq kukuq, aiq telabah. Nah, saq pituq aiq niki, ie kadun tebersuci, ie kadun tewudu, ie kadun temandi, ie kadun tebebisoq, ie kadun temopoq. Pedas? Nah, mangkin saq pituq niki tebagi siq ulama jari empat. Saq pituq niki tebagi jari empat. Pertame, tahirun mutahhirun ghairu makruhin. Sekeq. Saq pertame adalah suci, menyucikan, ndeq makruh tekadu. Tahirun, suci, kanggo tinem. Mutahhirun, menyucikan, kanggon kadu wudu, kanggon kadu mandi, kanggon kadu istinja, kanggon kadu mopoq. Hah? Nah, mbe saq niki? Maul mutlak, air mutlak. Nah, saq pituq niki termasuk air mutlak. Saq dateng uleq atas telu, saq uleq bawaq empat. Air salju, kemudian air adal, air ujan. Nah, niki termasuk air mutlak. Kanggon kadu ngulu, kanggon kadu mandi, kanggon kadu istinja, mopoq, dan seterusnya. Kemudian, saq uleq bawaq baruq niki, aiq segare, aiq kukuq, aiq sumur, aiq mata air, ha? Aiq lingkuq. Wikan lingkuq? Ngger. Niki adalah termasuk air mutlak. Ie saq kanggo tekadu bersuci. Ie kanggo tekadu wudu, kadu mandi, kadu istinja, bisuq-bisuqan. Niki saq pertame. Saq kedue, tahirun mutahhirun makruhu isti'maluhu. Tahirun kanggo tinem. Mutahhirun kanggo kadu bersuci. Makruhun laguq makruh. Mbe kene makruh? Yusabu ala tarikihi wala yu'aqabu ala fa'ilihi. Tican tepahale amun te ndeq gaweq, ndeq mauq dose amun te gaweq. Aran makruh. Mbe ie mangkin saq kanggo tinem, kanggo kadu bersuci, laguq makruh? Maul musyammasu. Aiq saq beneng. Aiq beneng. Beneng basen te. Nah, aiq beneng. Baik beneng ie tekelaq maupun beneng isiq panas. Siq jelo. Uleq bangket. Mele te berudu, galeng-galeng, beneng aiq. Meneng aiq, kanggo tinem, kanggo kadu wudu, laguq makruh. Ie kembeq ampoq makruh, lantaran ie beneng. Pedas? Nah. Giran teki ibu? Giran teki saq beneng? Hah? Ndeq due? Ah, sopoq due. Sekali due giran. Sah laguq wudu. Sah nu wudu. Kanggo kadu sembahyang. Nu. Laguq makruh. Nu. Kurang nilain. Nah, laguq sah. Nu. Pedas? Nah, niki saq kedue. Saq ketelu, tahirun ghairu mutahhirin. Suci laguq ndeq kanggo kadu nyucian. Tahirun kanggo tinem. Ghairu mutahhirin, ndeq kanggo kadu wudu. Kadu mandi ndeq kanggo, kadu mopoq ndeq kanggo, kadu bisuq ndeq kanggo. No. Ha? Sekedar kanggo tinem. No. Aiq kenyaman. Ha? Aiq kenyaman, aiq teh, ye, aiq kupi, aiq nyiuq, ndeq kanggo tekadu bersuci, laguq kanggo tinem. Pedas? No. Nah, niki saq ketelu. Termasuk air yang mustamal. Air yang mustamal niki aiq saq wah tekadu. Aiq saq wah tekadu, kadu berudu, kadu mandi. Ie aran mustamal. Nah, saq keempat, maun najasun. Aiq saq najis. Mbe aiq saq najis? Ndeq pepeneq. Ha? Ndeq pepeneq. Aiq laguq ie najis. No. Amun peneq, dengan itu lain najis nie. Ha? Am kembeq-kembeq. Ndeq nini. Nah, mangkin niki aiq, ie najis. Maksud aiq saq kene najis. Contoh, aiq kurang due kulah. Mbe kene due kulah, amun secare ukuran 60 senti keganggas, nebak. Kedalem 60, lebar 60. Nah, niki ie ukuran due kulah. Bong misal, ha? Due kulah atau kurang due kulah. Nah, mangkin amun kurang due kulah, araq 50 senti misal kebeleq bak. Nah, nimin penoq aiq niki, teriq tendare tipaq bak. Penoq bak niki siq aiq, laguq kurang 2 kulah. Kurang 60 senti. Nah, amun kurang 2 kulah, berubah maupun ndeq rubah, tetep najis. Aiq. Masih meneng, dakan teriq tim dareh. Hah? Nah, niki termasuk najis, air yang najis. Ndeq kanggo kadu wudu, mandi ndeq kanggo, bebisuqan masih ndeq kanggo. Kecuali mangkin amun teriq binatang saq ndeq ngelek daraq. Demen tegoroq, ndeq ngelek daraq. Hah? Teriq. Napi aran? Kelikit. Kelikit base ndeq? Kelikit teriq. No. Kurang 2 kulah. Kanggo tekadu. Hah? Kurang 2 kulah. Ndeq jari najis. Pade maraq misal mangkin kelikit teriq tipaq kupi, tipaq teh. Masih kanggo tinem. Hah? Sengaq binatang saq ndeq ngalir daraq nimin tegoroq. Yen. Angkaq amun araq kelikit teriq tipaq kupi atau teh, ndaq langsung inem, Ibu. Telep julu, adeng keselem. Nimin telep keselem, ye ampoq angkat kelikit. Kanggo tinem. Ye kembeqn, biase kelikit niki amun teriq tipaq aiq, tipaq teh atau kupi, sin angkat keletek setuiq. Sampun nyerioq? No. Sin angkat keletek setuiq. Ye kembeqn, keletek saq tame jok aiq niki ngandung racun. Nah, saq angkat setuiq niki oat. Ye ampun tesuruq siq agame, pesen siq Nabi, amun ketelep, mun angkat keletek setuiq, telep keletek setuiq, saq ngangkat niki. Ade saq ndeq keracunan jaring kupi. Hah? Pedas? Nah. Nah, niki adalah termasuk bangke teriq laguq ndeq najis aiq. Namun 2 kulah aiq niki harus araq syarat. Ampoq jari suci. Amun 2 kulah, 60 senti paling kurang. Dalem 60 senti, kemudian lebar 60 senti, muq teriq misal mangkin tikus. Tipaq bak. Hah? Teriq tikus berubah ambun, bais aiq niki, ndeq kanggo tekadu wudu. Mandi ndeq kanggo. Pedas? Nah, pade baraq biasen jamaah niki pegawean saq bilang jelo. Kadang-kadang meteroh beli jangan. Jangan base nte. Atau empaq. Beli jangan. Jangan sampi. Kedung bembeq. Berembe care tebisoq? Ndeq kanggo jangan niki datengan aiq. Harus aiq niki datengan jangan. Aiq leq bak. Telep mangkin jangan niki tipaq bak. Muq teangkat, langsung tegoreng, tetep jangan niki najis. Pedas? Muq berembe entan temangkin, aiq niki datengan jangan. Berarti teliliq caren. Hah? Liliq caren. Nah, ye ampun tekadu peraras. Napi basen peraras? Hah? Nah, kadu peraras. Nah, muq tadong siq aiq. Bayoq leq bong, leq jeding atau napi juaq, liliq. Nah, baruq bersih. Adin aiq niki dateng jok jangan, dendeq jangan dateng jok aiq. Pedas? Nah, iye care. Pelungguh berembe entan tebiase? Hah? Ah, nggih. Nah, niki adalah ilmu fikih. Berarti ada empat macam. Tiang ulang malik. Tahirun, mutahhirun, ghairu makruhin. Saq pertame kanggo tinem, kanggo kadu bersuci, mandi wudu, kemudian nenten makruh. Saq kedue, tahirun, mutahhirun, makruhun. Kanggo tinem, kanggo tekadu bersuci, laguq makruh. Nah, das. Nah, saq ketelu, tahirun ghairu mutahhirin. Kanggo tinem, ndeq kanggo kadu bersuci. Nah, sekedar kanggo tinem doang. No. Berasa oneq. Aiq kenyamen, aiq nyiuh, aiq teh, aiq kupi. Sekedar kanggo tinem, laguq ndeq kanggo kadu wudu. Nah, saq keempat, maun najisun, aiq yang najis. Nah. Berarti mangkin tiang pelungguh niki tugas. Pertame, tahirul jawarih wa tahirul dhamair wa tahirus sarair. Tahirul jawarih, menyucikan awak tiang pelungguh niki bil ma'i, dengan air. Ain taq mandi, awak niki aiq isiq. Ain taq berwudu, kadu aiq. Nah, niki adalah menyucikan badan. Saq kedue, wa tathirud dhamair, menyucikan ati angen. Sehingga tiang pelungguh niki nenten sekedar awak doang jaq tepersi. Hah? Nah, amun saq lebih perlu endah adeq saq ati angen tepersi. Bedas, Ibu? Sehingga awak kance ati niki pade. Pade entan kotor, pade entan bersih, pade entan sehat, pade entan sakit. Hah? Awak niki amun sehat, demen bekelor. Hah? Pokok sehat, dakaq-dakaq jaq ndeq maiq, dakaq jaq ndeq mewah, demen bekelor. Kelor, kance sambel, dakaq-dakaq jaq bajo, demen. No. Apalagi pelecing manuk sambel muntih. Ndeq sayang kelebet. No. Saq penting sehat. No. Nah, laguq amun sakit, napi-napi ate jongkok, ndeq mele. Hah? Amun awak niki sakit, napi-napi ate jongkok ndeq terimaq. Coba amun telumbar jok rumah sakit. Rumah sakit mewah, putih, mones, menah, ranjang solah, nimi wajah jaq ngelor, tejauqan. Isiq dengan saq solah, dengan nine saq solah, jelbab putih, tangkong putih, selanen putih, kacamaten putih, awak putih. Makanan solah, nimin tejongkok, ngengos. Ye kembeqn, ye sakit. Nah, niki keadaan awak. Ye masih atin tiang pelungguh niki amun sehat, demen. Napi makanan? Makanan adalah pelajaran. Makanan adalah nasihat. Makanan adalah pengajian. Demi tebadaq siq batur, langsung terimaq. Amun terimaq, berarti sehat angen. Sehat atin. Nah. Laguq amun sakit, napi-napi tetep badaq. Nasihat ndeq mele. Hah? Silian ni kadang-kadang. Hah? Nah, berarti atinne gen sakit. Nah, mangkin tiang pelungguh niki berbentan. Wa tathhirud dhamair, menyucikan batin ati angen tiang pelungguh niki telu isiq. Pertame, bit taubati, dengan taubat. Saq kedue, bit taqwa, dengan takwa. Saq ketelu, bil istiqomah, dengan istiqomah. Mangkin amun awak niki persi isiq aiq baruq. Laguq araq amun najis saq nyate niki siq aiq. Misal pene, tai, kotoran, raok, persi siq aiq. Niki teparan kotoran yang hissi, kotoran saq nyate, saq monyan. Nah, amun kotoran saq maknawi, saq ndeqne kesenggitan. Ha? Amun ndeq kesenggitan, berarti ie najis maknawi. Mbe toq nyontoq? Oleh anggote tiang pelungguh niki saq 12. Napi najis maknawi niki? Dose salaq. Nah, 12 toq nyontoq, ie tepersi isiq istighfar. Bertaubat. Due penenteng nyontoq najis maknawi. No. Ha? Kemudian due kento, pire? Due loang idung, sekeq biwih, due ime, due nae, sekeq leq bawaq. Ie niki saq ngandung najis maknawi. No. Ha? Mbe toq najis maknawi saq ngandung leq due penenteng? Terutame bapaq-bapaq, amun temame. No. Ini kadang-kadang sebenar entan tesuruq amun penenteng niki napi yaq teserioq adeq teinget juk kekuasaan Allah. Andang tegunung, inget kekuasaan Allah. Andang segare, inget kekuasaan Allah. Baruq penenteng niki adalah mengandung manfaat. Nah, laguq mangkin amun penenteng niki ampun neket najis maknawi, mbe tetoloq? Kadang-kadang sin toloq tongkel dengan nine. Penenteng. Najis maknawi mauq. No. Ha? Kemudian kentok niki lain-lain dengan. Ha? Padahal ie liwat jamaq, kadang-kadang batur laun. Ie liwat jamaq. Kebetulan ie liwat batur leq bawaq paoq tedung kerumun, tol kace lime. Ape jage raos? Sekedar liwat doang, lain pendengah. Milun momot nie. Dengah pampung, pampung, pampung unin batur. Batur sin senggol. Nah, berarti neket najis maknawi leq kentok. Ha? Nah, yang pot mangkin, amun saq 12 niki gaweq dose, tepersi isiq istighfar. Amun dose kodeq, cukup siq aiq wudu. Anden misal biwih, dose kodeq siq tegaweq, cukup bekemomoh nyeken saq berwudu, sugul dose. Nemi tebeseraup, penenteng tegaweq kudu dose kodeq, sugul dengan penenteng dose. Bisuq kentok, dose kodeq, nemi tebisuq nyeken saq berwudu, sugul dose. Misal imen gaweq dose kodeq, nemi teberwudu, bisuq nyaq imen niki sugul dengan bawaq kungkuq. Naen te, wah lampaq jok mbe jage. Ha? Ngandung dose kodeq, nemi tebisuq naen nyeken saq berwudu, sugul dengan kungkuq naen. Nah, niki adalah dose saq tegaweq isiq anggote saq 12 niki teparan najis maknawi. Nah, ie masih oleq ate angen tiang pelungguh niki araq najis maknawi. Mbe najis maknawi? Najis saq ndeq kesenggitan. Ha? Saq ndeq kesenggitan. Mbe najis saq ndeq senggitan? Bahwa ate niki iniq ngeraos. Ha? Iniq ngeraos. Atau iniq ndeq yentan. Kan biase manusie, mudah-mudahan sendiri oleh deriki. Kajuman. Wikan kajuman. Demen tajum. Ha? Ha? Amun ndeq tajum kurang kelebet. Kurang kelebet. Sembahyang kurang kelebet amun ndeq tajum. Mbe buktin? Amun sembahyang oleq adapan dengan lueq, apik kan. Bacaan solah, care nganjeng solah, ruku sujud solah, tahiyat solah, sampai salam solah. Amun leq adapan dengan lueq. Pas ndeqman sembahyang mesaq-mesaq dalem bale baraq manuk nutuq. Nah, berarti kajuman aran. Hah? Ie aran kajuman. Saq ndeqn kajuman niki adalah mbe-mbe taoq ni pade. Hah? Dalem bale masih solah entan. Nyengke nandang dengan lueq masih solah. No. Ie aran ikhlas. Nah, niki adalah sifat kajuman niki sifat yang tercela. Hah? Sifat yang tercela. Ie penyakit ate. Kemudian di antaranya telu ati. Telu ati. Napi base leq deriki? Telu ati. No. Insya Allah deriki jari naraq. Gerah. Hah? Ie kembeqn. Sehingga ie karakter manusie. Manusie pertame laeq bijen Nabi Adam. Bijen Nabi Adam, Kabil kance Habil. Ndeq manusie ndeqman araq, ndeqman lueq. Cuma kance empat. Enem lantong Nabi Adam kance Siti Hawa. Kabil bedoe adiq semeton, inde. Sengaq Siti Hawa niki 20 kali ngelairan. 20 kali nganak, inde doang. No. Inde doang make 20. Hah? Nah, kebetulan Kabil inde. Nine kance ninde. Kemudian Habil, inde masih kance nine. Jari Kabil ie mame, Habil ie mame. Mangkin Habil inde, nie nine kance ninde. Kabil masih inde, nine kance ninde. Muq teperintah siq Neneq Nabi Adam. Adeq saq bejari manusie tesuruq kawin bijen. Berembe entan silang, betukahan. Kabil adeq merariq kance semeton Kabil, Habil. Padahal semeton doang make empat. Bijen Nabi Adam doang niki. Kabil, Habil, dait nine saq kance ninde niki semeton aparan bijen Nabi Adam. Laguq teperintah siq Neneq adeq saq bejari manusie, adeq kawin bijen Nabi Adam saq empat niki betukahan care. Ya. Kabil mauq adiq Habil, kemudian Habil mauq adiq Kabil. Kebetulan mangkin Kabil niki ingesan kance ninde. Ya, ingesan adiq. Nah, Habil ie kurang inges, ndeq dapet ndeq inges, ie kurang. Ha? Lantaran legian mauq Kabil muq telu atin. No. Telu atin Kabil, ie kurang mauq nie, kurang inges. Ha? Sehingga ie tebait tadi siq Habil. Saq inges nu tebait siq Habil. Muq nie kurangan mauq. Telu atin Kabil. No. Anggap paling juluq manusie telu ati adalah Kabil. Angkaq sai-sai mangkin telu ati oleq dunie niki, Kabil pastin mauq. Pastin mauq dose. Ha? Sehingga die pertame pegawean telu ati. No. Nah, ie pun jangke mangkin manusie karakter adalah telu ati. No. Coba silaq. Padahal telu ati niki ite tolaq Neneq, ite bantah Neneq, protes Neneq. Misal mangkin batur mauq beli mobil. Hah? Saq ican ampun tao mauq beli mobil niki Neneq. No. Ha? Neneq saq beng rezeki yang pun tau mobil. Mangkin amun ndaq telu ati, serioq batu dengan beli mobil, berarti ite protes Neneq. Sangkaq ya Allah beng nie unin. Seolah-olah meno. Ha? No. Iya pun ditebeng. Pedas? No. Nah, ya buat mangkin. Amun batur mau beli mobil, alhamdulillah. Nggih, mauq tenumpang. Ha? Ndeq. Nah, pokok napi juaq tiang pelungguh mangkin araq kelebihan batur, alhamdulillah. Laguq inget, ibu bapak, amun tican kelebihan siq Neneq, inget. Napi base Nabi, "Kullu zi nikmatin mahsudun." Setiap saq tican nikmat isiq Neneq, pasti naraq dengan saq taluh. Pasti naraq dengan taluh. Engke inget-inget nggih. Ha? Amun araq nikmat, dini obar-abir lalo nikmat. Ha? Lung kelinggitan batur. Ha? No. Pedas? Iye karakter manusie. Zaman Nabi Adam manusie pertame. Sampai mangkin. Dakan jaq masih kocet, masih SD, masih ibtidaiyah. Wah, tokoli siq telu ati. Kan sampun tiang contohan. Mangkin bedue yang tebije due. Ha? Araq kelas 5, araq kelas 3. Nime lampaq sekolah, jungkuq kepeng. Sekeq 10.000, sekeq 5.000. Pasti telu ati saq 5.000. Ha? No. Atau beng mangan bijen. Ha? Pade sepiring. Sekeq telu bongkel, sekeq sebongkel. Telu ati saq sebongkel. No. Ha? No. Ye mule sifat karakter manusie. Nah, ya buat mangkin tiang pelungguh niki mujahadah, berjuang. Niki termasuk jihadul akbar, perjuangan yang besar. Napi arti perjuangan? Hawa nafsu. Nah, yang buat mangkin ati angen tiang pelungguh niki harus tepersiq, persiq bitaubati, dengan taubat. Saq kedue, persiq ati angen tiang pelungguh niki bitakwa, dengan takwa. Takwa niki adalah paling tinggi nilai di hadapan Allah. Hargen manusie leq Neneq, jari mulie manusie niki isiq takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Jari hargen manusie niki adalah takwa. Mahal leq hadapan Allah takwa. Amun sampi mbe to ajin, mokoh, beleq, itu ajin. Mahal sampi niki tau ajin adalah mokoh beleq. Amun kecial, mbe to ajin? Amun kecial, bagus pengejos sampai 5 juta ajin. Padahal araq sekepel kebeli. No. Araq sekepel 5 juta ajin. Laguq tau harge adalah ngejos. Nah, manusie tau harge adalah takwa. Ya, buat mangkin tiang pelungguh niki betul-betul teberajah adeq saq jari dengan muttaqin. Sehingga takwa niki adalah mulie. Mbe kenen takwa? Secara umum, imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Tegaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah. Laguq mangkin amun taq boyaq secara rinci, adeq saq araq oleh tiang pelungguh mangkin betul-betul jadi orang yang muttaqin, takwa niki araq empat huruf. Ta, qaf, waw, ya. Ta, taubat. Taubat zahir batin. Kemudian qaf, qanaah. Napi arti qanaah? Ar-ridha bil yasiri minal ata'i. Merase tepuas isiq saq sekediq saq tican isiq Neneq. Ha? Adi saq betul-betul, insyaallah, amun te tiang pelungguh niki bertaubat, istighfar, atin tiang pelungguh niki tepersi, dinaraq sifat-sifat yang tercela, insyaallah taubat. Kemudian diiringi dengan qanaah. Qaf niki qanaah. Arti qanaah, merase tepuas, napi saq tican siq Neneq, dekan sekecet. Hah? Iya pun cukup dengan apa adanya, iya kene qanaah. Napi saq araq niki merase tecukup. Hah? Merase tecukup. Berembe taq berajah mangkin qanaah. Dindiq naq jauq-jauq. Terutama leq rumah tangga. Uleq makanan, saq bilang kelemaq, bilang galeng-galeng, bilang kebian. Saq tetep berhadapan. Care ente qanaah, merase ente puas, merase ente cukup, napi saq araq, muq sampunan tapi te barang ndeq araq. Misal ngelor, terutama barang tiang bapak-bapak, tiang pelungguh saq mame. Tesajian temakanan siq sebiniq. Nah, baik kadu nari, dulang, atau lepasan jamaq. Nimin wah araq leq julun. Dindiq boyaq saq ndeq naraq. Napi saq leq julun niki, ie wah mangkin demak. Ha? Dindiq ketuanan saq ndeqman araq. Ha? Dindiq pite saq ndeq araq. Harte sie ndeq naraq, dindiq ketuanan sie. Ha? No. Niki adalah qanaah unin teparan. Anden misal tawah, puas isiq tawah. Ha? Anden paiq, puas isiq paiq. No. Ha? No. Ie aran qanaah niki. Amun temasih gopoh siq barang ndeq naraq, pas burung taq bekelor. Coba silaq. Mangkin napi saq leq julun niki, ie wah mangkin demak. Ha? Ie wah nikmati. Qanaah wah. Pedas? No. Nah, mangkin tugas pelungguh dibu. Qanaah. No. Qanaah. Tejongkot 15.000, cukup. Teromboq 10.000, cukup. Tejongkot 5.000, cukup. 1.000 masih cukup. No. Dendeq pete saq ndeqman. Pedas? No. Nah, niki ie resep tiang pelungguh niki. Maiq irup, ie resep. Qanaah niki merase cukup. Sehingga amun taq turutan diriq cukup, dakan jaq lueq masih ndeq taq cukup. Atau merase kurang doang. Coba silaq. Bedoe de kepeng misalnya mirip 500, tetep merase kurang. Lemaq bedoe 1 jute, tetep merase kurang. Lemaq 2 jute, masih tekurang. Hah? No. Ditiniq cukup, amun ndeq cukupan diriq. No. Iya, ampun mangkin tiang pelungguh niki berajah qanaah. Qanaah niki merase cukup. No. Insyaallah, amun te merase cukup, dakaq sekediq, insyaallah sugih. Iya dengan sugih, saq merase cukup. No. Iya dengan sugih. Paran dengan saq lueq harte bende, paran sugih ndeq. Dakaq jaq lueq harte bende, mobil pituq, eler 17. Ha? Senine empat. Laguq masih kurang, miskin aran. Iya, miskin. No. Coba silaq. Iya, saq te lelah tirup, amun saq merase miskin, no. Saq maiq irap niki adalah saq merase cukup. Iya wah sugih. Iya ampun base Nabi, "Laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi. Ndeq nape dengan sugih niki saq lueq harte bende. Laguq saq teparan dengan sugih niki adalah saq sugih angen. Ha? Sugih angen. Iye saq solah. Merase cukup. Iye aran qanaah. Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki teberajah oleh sekediq juluq. Insyaallah saq lueq 5 taun. Nah, niki adalah takwa. Ta, qaf. Ta, taubat, qaf, qanaah. Kemudian wau. Takwa, wau. Wau niki warok. Mbe kenen warok, teliti, hati-hati. Maksud warok niki sebenar adalah jauh dari makan yang haram dan makan subhat. Jauh dari yang haram dan jauh dari yang subhat. Kan base Nabi, "Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, wa bainahuma umurun mustabihat." Saq halal niki jelas, saq haram jelas. Antara halal kance haram niki, iye subhat. Ndeqman jelas. Teparan haram ndeqman dait, saq teparan halal ndeqman dait, berarti subhat. Pedas? Bedoe telompau. Araq buaq. Nah, berarti ni minta petuk buaq niki, buaq paoq, mu ite epin, niki lah al halalu bayyinun. Nyate entan halal. Ha? Mu mangkin liwat leq kebon batur, araq buaq paoq, siq bau, siq tepetuk. Nah, berarti niki adalah al haramu bayyinun. Haram adalah nyate. Pedas? Kemudian mangkin liwat leq kebon atau leq leah. Begelamparan due telu buaq paoq. Iteriq. Begelompong, tut, leq begelompong. Ndeq buaq leq bawaq. Iye subhat. Amun maq embuq, halal ndeq, haram ndeq. Subhat lain. Pedas? No, gilam kayak menu. Hah? Nah, iye paran subhat. Amun leq bawaq lolon taoq, begelempar, mute embuq, masin haram. Iye kembeqn? Andin jaq taoq siq ipin, singkangan. Hah? Hah? Lung kadang-kadang duren barung-barung kance ipin paliq. Nah, berarti masih haram. No. Hah? Nah, iye aran waraq. Waraq niki adalah jauh dari yang haram dan jauh dari yang subhat. Angkaq amun dengan toaq laeq, dengan toaq laeq, ahli-ahli sufi istilah. Saq araq sipat waraq uleq diriq, ndeq mele keloran barang peken. Napi keloran? Saq sing keloran niki mbe saq araq uleq leah, mbe saq uleq bangket mesaq. Iye siq nanu. Anyaq lembain, lembain leq leah. Andin kangkung, kangkung leq bangket mesaq. Andin ndaq beli leq peken, durus engke juluq. Dagang niki sing ketuan. Inaq, mbe tut nendak, kunin. Side mbau, side nalat atau side nendak? Hah? No. Angkaq isi teliti dengan toaq laeq. No. Andin misal dagang niki bejawab kene, muq nendak semeton ni. Satu nendak nu ye nendak atau ye nalat tu. No. Iye aran waraq, no. Ha? Nah, mangkin tiang pelungguh niki sengken. Ha? Sampi manuk kadang-kadang ndeq tuah ketuanan. Ha? Padahal manuk niki kadang-kadang ye tegorok jage, Ie masih irup jage mentegoroq atau bangke tebukusan. Hah? Maka ie. Ya, buat bangke hati-hati. Hah? Masalah barang peken niki mesti hati-hati. Ie kembe, sehingga imbas oleq daraq tiang pelungguh. Amun makanan haram niki tame jok awak, ie ampoq daraq niki jari daraq haram. Ngalir oleq urat sampe dateng atin, atin niki jari ate haram. Nah, ie ampoq lueqan berangen haram atin. Hah? Nyambut mangkin tiang pelungguh niki adeq betul-betul. Uliq ndeq te tao waraq baraq dengan toaq lain. Hah? Jaq ketuanan dagang niki sampe mendetil jaq. Uliq mane-mane tepiliq-piliq mangkin saq tebelanje, ha? Nah, saq keempat, takwa niki ya. Huruf ya, yakin. Ya, yakin. Yakin kira telu. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ilmul yakin, yakin lantaran ite naoq ngilmuan doang siq teori. Yakin siq teori. Kemudian ainul yakin siq serioq. Ampoq te yakin. Nah, kemudian hakul yakin wah siq terasaq. Ie haq mule. Ndeq naraq bun akalan. Hakul yakin. Contoh, laeq misal bapak-bapak, ha? Sandiman merariq. Atau mule mele naq, misal bejangkep malik, beromboq. Tebadaq, lah araq dengan nine uliq dese anu tao uliq gubuk. Lah siq mantep. Inges nune. Nah, idung mancung, belun penenteng, belun mate sentik, sangkep bulet, keng baraq gidang Spanyol. Wah, nah, niki sekedar ilmu yakin. Walaupun bosin bayang-bayangin, wah. Mancung niki bosin bayangin. Ha? Bulet sangke bosin bayangin. Nah, niki sekedar ilmu yakin. Ha? Nah, ni minaq lalo boyaq. Dait engke, tulen mancung. Tulen sentik. Tulen gitar Spanyol keng. Nah, berarti niki ainul yakin. Ha? Wah, pedas nu, wah. Lengan ujung rambut sampai ujung kaki, ndeq naraq tolaq. Ha? No. Laguq ndeqman hakul yakin. Ndeqman hakul yakin. Ie kembe, ndeqman tao rase. Hah? No. Coba silaq. Ie kembe. Ini kadang-kadang lengan ujung rambut sampai ujung kaki, ainul yakin, wah, mantep. Kanggo tu ke wah. Pire-pire ajin. Nah, atau bayah doang. Hah? Neme entah mauq merariq. Mule yen. Luah dalem mule yen. Hah? Lantong penampilan iye. Lantong akhlak iye. Lantong sifat iye solah. No. Hah? Nah, baru hakul yakin. Hah? Ini kadang-kadang nyempeal. Ini nyempeal. Hah? Idung mancung, bulu mate sentik, sangkep bulet. Hah? Pokokne dalam tolaqan. Laguq ni minah merariq, seminggu, sebulan, setengah tahun, kesenggitan. Senggitan tu cacat garingan. Hah? Apa tu cacat? Cacat zahir, cacat batin. No. Nyangke saq tebungkus solahan. Laguq ni kena itan, belang. Ini sonteng. Ini cacat batin. Itu senggitan koras. Itu cacatan cerewet. Hah? Wallahu a'lam, ndeq tao. Iye masih saq mame. Ni min tebui saq nine. Mule iye nuni. Laguq ni minah mauq, Ah, ie tu kesenggitan. Bungul. Ie tu kesenggitan pengedem. Ie tu kesenggitan. Ni naraq mele tao gawe. Nah, berarti niki adalah hakul yakin. Ie masih mangkin tiang pelungguh niki di hadapan Allah hakul yakin. Ilmu yakin, sai nenem Allah. Ilmu yakin. Ainul yakin, mbe neneq. Taoq tekiq sifat, taoq tekiq pegawean. Hah? Nah, kemudian hakul yakin, araq rase. Baruq hakul yakin. Baruq tiang pelungguh niki adalah adina rase telu. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul. Nah, amun araq saq empat niki mangkin taubat, qanaah, wara, yakin, berarti betul-betul tiang pelungguh niki menjadi orang yang muttaqin, orang yang takwa. Pedas? Nah, niki wah entah. Sambung balik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tashba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.